Bar, pinasag ko may kabaot. Oy, pinasag yo may kabaot. Ay, ay, nano pa, may silong, no? Sa karmay. May silong. May transmission. Ano, sakar? Sakar? Alsa yung bus. Ay, tagay yung bus, tagay yung bus. 1.5. Diyan, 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 kwarto. One, two, three! One, two, three!